Ya, kayak nongol tangi operatore. Kayak juga. Gawa ya, tetap semangat, jangan pernah sambat. Kuat panas. Live biasa ya poso. Proses pengonjoman. Urip go plastik tenan. Jare Nirwanto kowe nek bingung golek plastik kok ya wis to. Aku ora gopo. Plastik mantol. Pompanya di dalamnya ada kopling, karena koplingnya harus kita ganti. Nanti kita tonjol dulu hidrolisnya. Kita ikat supaya air tidak bisa mengalir. Bukan kondom direk, tapi kondom plastik sampah. Nanti kita masukkan kembali, karena pompa ini nanti kita turunkan supaya air tidak bisa mengalir. Plastik lagi. Kuat rek. Rampung. Sing penting kan bolongan iki kan ra tembus. Ya. Beli rap ya. Kalau minyak ora wis kiaman. Kita masukkan kembali ke tabung yang di hidrolisnya. Wingi wonge viral digoleki wong Trakindo iki gara-gara dandan doser ngakal dhewe iki. Oplak Tore Maman Sulaiman. Kita tutup lagi. Masalah mau ra talen. Sekarang langsung ke pompa. Terus parator. Tahan Pak Supir. Hehehe. Go. Tibone man, gue tibo man. Ambrol man, wis protol man. Wis. Ono kon kerja sedina meneh. Yang, Jun. Area. Jun. Jancuk.
Ya, operatornya tak ada halang tenan iki. Ya lo uang makan akeh kowe kudune yo ngene, gelem resik-resik. Alate rusak dandani. Aja wayahe rusak tinggal suti. Robel gilir. Wis tibake apa tibake ngisor wae. Kok tak